Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuov maanc mengh, weic zuqc Ziouv ganh zeix longx yie nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hec, haaix zanc duqv haiz mba'ong buix, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maaih korv-fiqv, ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz. Zuqc siou kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dor-ziec Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih nzaatc mbuic haih buangh lungh ndiev. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem mbuo tin-dorngh. Yie oix gueic njiec caux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sin qiex zongh zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndau meih nyei mbuoqc zaangc, jiex weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziepc cing nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sin qiex zongh zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei jaax hei jienv njiec liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cing hnyangx liuz aengx taux maanc ndouv maanc dorngx. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sin qiex zongh zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv, Ziouv Yesu, dongh benx baamh mienh, dongh corc gox caux Zaangc Diex yiem, dongh ceix zuoqv nyungc-nyungc maanc wuov daaih, dongh zongh ziangh maengc nyei gorn-nyungc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx jiu-baang nyei lungh ndiev, m'zing maengc mangc buatc caux baaic nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc, norm ndongc mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. haiz mbuo lungh ndiev nyei mienh. Cing-nzengc duqv Ziouv Giduc daaih njoux, haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei domh korv-lienh, dongh mbuo corc baamz zuiz nyei ziangh hoc, Yesu liouh nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, daaih liuz mbuo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh peix fuqv haiz Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv kungx meih puix duqv ceng. Lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Meih zoux zeiv lungh zeiv ndau nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie ziangh jienv taux yie nzuonx seix, fai zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv, weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc nzuonx seix, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Lungh ndiev maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie wuov dauh Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi, 2 Bide Sou 3 zaang 1 yiemc taux 10 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih, mbuo mangc jienv, mv baac mbuo zingh laic deix mbuo mangc jienv guaax fangx linh duqv mi'aqv nor, gauh hungh hec bun mbuo mv zuqc koi mi'aqv hnangv nor. 2 Bide Sou 3 zaang 1 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, ih zanc yie fiev bun meih mbuo naaiv zeiv fienx se da'nyeic zeiv. Yie fiev naaiv deix i zeiv fienx weic tengx meih mbuo jangx jienv ziouc dongz zuqc meih mbuo nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnamv taux naaiv deix jauv. Yie oix meih mbuo jangx jienv loz-hnoi Tin-Hungh nyei cing-nzengc douc waac mienh gorngv nyei waac, yaac oix meih mbuo jangx jienv mbuo nyei Njoux Ziouv longc meih mbuo nyei gong-zoh mbuo zunh mbuox meih mbuo wuov diuh lingc. Da'yietv longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi, oix maaih deix mienh cuotv daaih kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo oix guatc doqc jatv meih mbuo, yaac naaic gaax, Ninh laengz nyei aengx daaih, ninh laengz ninh aengx daaih wuov nyungc ninh yiem haaix? Weic zuqc yiem mbuo nyei ong-taaix mbuo ninh daic mi'aqv, nyungc-nyungc corc hnangv zeix lungh zeix ndau wuov zanc nor. Ninh mbuo da'eix la'kuqv loz-hnoi Tin-Hungh gorngv cuotv nyei waac. Lungh caux ndau ziouc cuotv daaih aqv. Ndau-beih yiem wuom cuotv daaih yaac longc wuom zeix cuotv. 2 Bide Sou 3 zaang 6 yiemc. Yaac dongh wuov deix wuom yiemx nzengc mietc nzengc wuov gitv lungh ndiev. Mv baac ih zanc nyei lungh ndiev caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv, zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui. Hnamv nyei gorx-youz aac, Maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Tin-Hungh mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Ziouv za'gengh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc. Ndau caux yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Mbuo buatc taux zinh ndaangc Tin-Hungh longc wuom yiemx lungh ndiev dingc zuiz. Ninh gorngv nqa'haav hingv ninh longc douz buov qui nzengc dingc zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Hnangv nor, Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo ging jienv hnyouv, zanc-zanc mbungh jienv, mbenc jienv maengc zuov jienv Ziouv aengx daaih da'nyeic nzunc wuov norm hnoi. Ziouv aengx daaih nyei hnoi za'gengh benx longx jiex nyei yietc norm hnoi bun taux sienx Ziouv nyei mienh, weic zuqc Ziouv daaih dorh sienx Ziouv nyei mienh caux meih yiem yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yaac benx kouv jiex nyei hnoi bun taux dongh mv gaengh sienx nyei mienh, weic zuqc naaic ninh mbuo Ziouv daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tov Singx Lingh longc Bide fiev naaiv deix i zeiv fienx tengx yie mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac dongz zuqc yie mbuo nyei hnyouv, ziouc haih ziepc zuoqv nyei hnamv taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi, bun Singx Lingh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc hnamv taux tin-dorngh nyei guoqv. Weic zuqc ziangh hoc gengh jienv, ziangh hoc gengh jaaix haic. Yie mbuo mouz laanh mienh, mv gunv yie mbuo ndongc haaix jomc ndongc haaix benx, yie mbuo maaih ndongc haaix camv, yie mbuo mv haih maaiz ziangh hoc, weic zuqc ziangh hoc nduqc nyungc naaic mv haih maaiz mv duqv ndutv. Weic naaiv dongh yie mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc bun yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Maiv gunv yiem yie mbuo duqv buangh, maaih deix ninh mbuo Ziouv gengh daaih nyei hnoi, ninh mbuo nzuonx seix duqv buangh Ziouv. Mv baac maaih deix ninh mbuo zuov jienv taux Ziouv daaih nyei hnoi, ninh mbuo yaac duqv buangh Ziouv. Mv gunv yie mbuo nzuonx seix fai Ziouv daaih nyei hnoi, mv gunv haaix nor yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo gengh duqv longx, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo hnoi-hnoi hnangv guei nyei wuov deix biaa laanh m'sieqv dorn, hnangv maiv ganh gorngv benx waac-fangx, waac-beiv, waac-meiv nor. Bun yie mbuo mbungh jienv, ging jienv hnyouv, dorh jienv dang, dorh jienv youh, zuov jienv siang-laangh nzuonx, zuov jienv Yesu aengx nzuonx daaih, weic mv oix bun yie mbuo piatv, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, dongh yie mbuo njormh nyei mienh, bun yie mbuo nyie daaih. Hnyouv namx nyei mienh, bun yie mbuo jorm hnyouv daaih. Leih go Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih nitv fatv Ziouv. Tov Ziouv ken yie mbuo, heuc yie mbuo nzuonx daaih. Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc yie mbuo sienx Ziouv mienh sienx lauh wuov deix, deix baav yie mbuo mbiex. Sienx lauh sienx yie mbuo mbiex mingh, bun yie mbuo nyei hnyouv aengx haih jorm daaih, bun Ziouv nyei waac haih ndanc dongz taux yie mbuo, bun Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux, bun yie mbuo haih nyie daaih fingv jiez daaih. Weic naaic, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Maaih mienh ninh mbuo mv hiuv duqv, yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih mienh ninh mbuo mv hiuv duqv, weic zuqc ninh mbuo mv maaih qangx hoqc taux. Maaih mienh ninh mbuo mv hiuv duqv, weic zuqc maaih mienh, mv maaih mienh mbuox jiex ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih mv hiuv duqv. Maaih mienh ninh mbuo mv hiuv duqv, weic zuqc ninh mbuo mv maaih cong-mengh, mv maaih wuonh zaang haih hiuv. Mv baac maaih deix hnangv Bide gorngv nor, yiem naaiv da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'5 yiemc naaic, ninh mbuo da'eix la'kuqv Tin-Hungh gorngv cuotv nyei waac. Ninh mbuo baac baac la'kuqv Tin-Hungh nyei waac fai gorngv, naaiv naaic mbuo mienh nyei waac gorngv da'eix naaic, ninh mbuo baac baac mv muangx Tin-Hungh nyei waac, baac baac mv ei Tin-Hungh waac, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, ninh mbuo oix zuqc haaix nor gan Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo gengh mv hiuv duqv, weic zuqc ninh mbuo mv haiz jiex, ninh mbuo mv mienh mbuox jiex ninh mbuo. Mv baac yiem naaiv orqc, Bide Sou da'nyeic zaang, da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang naaiv mbuo buatc orqc, Bide longc ziangh hoc camv gorx gorngv taux njaaux jaav leiz nyei fin-saeng nyei mienh. Bide gorngv orqc, Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuqc ging jienv mbungh jienv zuov taux Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc, daaih dorh sienx Yesu nyei mienh mingh tin-dorngh. Liuz daaih dingc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh nyei zuiz. Ninh gorngv jienv mengh nyei naaiv orqc. Mv baac ninh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei, mv baac njaaux jaav leiz nyei mienh bieqc taux jiu-baang daaih njaaux gorngv, ninh mbuo, mbuo mienh nyei waac gorngv da'eix la'kuqv nor, fai gorngv da'eix baac baac, ninh mbuo zoux nyei naaic ninh mbuo doix-dekc, ninh mbuo cei Tin-Hungh nyei waac hnangv mienv nyei hungh, Saadaan jiez gorn nor, zoux gong naaic hnangv nor, jiez gorn cei Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, liuz tipv Tin-Hungh nyei waac. Mv deix njaaux jaav leiz mienh, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo gorngv doix-dekc, ninh mbuo guatc doqc jatv nor, guatc doqc jatv njaaux zien leiz Ging-Sou nyei waac, daaux nzuonx ninh mbuo sueih ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux. Mv deix njaaux jaav leiz mienh ninh mbuo hnangv nor zoux orqc. Weic naaiv gengh jienv gorx, Janx nyei waac gorngv, mbuo mienh nyei waac gorngv gengh jienv jiex jienv haic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh aeqv, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Weic zuqc ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei hnangv zinh ndaangc Bide donv nor, setv mueiz nyei hnoi oix maaih mienh cuotv daaih kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo oix guatc doqc jatv meih mbuo. Yie sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh ndongc haaix maaih mienh guatc doqc jatv jiex mbuo nyei. Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh daaih dingc zuiz, gorngv taux Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh, gorngv taux Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo, gorngv taux nqa'haav hingv baamh gen buangh zuqc nyei sic kouv ndaanc nyei jauv. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo guatc doqc jatv mbuo, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc? Weic ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei waac Ging-Sou, hnangv zinh ndaangc douc jaav waac nyei mienh. Lengc jeiv nyei mv sienx Yesu aengx daaih nyei hnoi taux fatv. Ih hnoi orqc, ei mbuo buatc ih hnoi zungv gauh fatv deix a'hnoi. Ziouv daaih dingc zuiz nyei hnoi, Ziouv daaih njoux mbuo nyei hnoi, yiem mbuo orqc, mbuo sienx Tin-Hungh Ziouv daaih nyei hnoi naaic benx gengh longx jiex nyei hnoi orqc, mbuo mangc mv duqv taux norm hnoi. Mv baac zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh orqc, taux norm hnoi naaiv mbuo buatc hnangv yiem Noyaa nyei ziangh hoc orqc, dongh wuov Tin-Hungh dingc baamh gen nyei zuiz, ninh mbuo bieqc nzangv liuz, guon jienv gaengh liuz, mbiungc-suiv imx fai gorngv duih mbiungc, lungh nqoi daaih mbiungc njiec, ndau wuom cuotv orqc, yiemx. Duqv njoux deix benx njien-youh jiex hnoi, duqv dingc wuov deix orqc benx kouv jiex nyei hnoi. Weic naaiv orqc mbuo buatc taux, weic ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh liuz, lengc jeiv nyei mv deix naaiv orqc, ninh mbuo gorngv taux gorngv, mbuo buatc taux ninh mbuo camv nyei, mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh daaih fatv, taux fatv aqv, Tin-Hungh taux fatv aqv. Mbuo gorngv, o, buatc ziex doic mienh nyei, mbuo yaac haiz jiex nyei orqc. Mbuo buangh jiex mienh gorngv, zungv duqv 2000 hnyangx, Yesu gorngv ninh aengx daaih. Yesu gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo 2000 hnyangx jiex daaih mi'aqv niaa. Weic zuqc mbuo baamh mienh orqc, mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv nyei liuz, mbuo hnangv nor funx daaih gorngv lauh hnangv. Mv baac mv zeiz Tin-Hungh ziangh hoc. Ziouv orqc, Bide ninh oix sienx Yesu nyei mienh jangx jienv Ziouv nyei waac naaic zien. Ninh hnangv nor gorngv ninh ei jienv wuov zoux, m'dangv yiem tin deic douh Tin-Hungh laengz jienv, dauh doic mienh zoux zuiz, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh nyei Dorn daaih njoux. Orqc, mbuo buatc liuz yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc Yesu daaih njoux. Yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu orqc, ninh daic liuz nangh daaih, ninh gorngv, yie liuc leiz, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx daaih dorh meih mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv Tin-Hungh waac zien nyei, ninh aengx daaih dorh mbuo. Mv daan hnangv, Ziouv zoux gong se doix-diuc nyei. Ninh zoux nyei gong naaic doix-diuc ninh nyei fiem-fingx, ninh juoqc setv ninh nyei waac. Ziouv nyei za'eix naaic ninh korv-lienh. Ninh mv zeiz gorngv ngaih, ninh mv zeiz gorngv lauh gorx, ndongc naaiv lauh mv buatc Yesu daaih. Weic zuqc ninh korv-lienh, mv oix bun mienh zuqc mietc, oix bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo mangc muonc deix orqc, da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'yietv ninh gorngv, yie hnamv nyei gorx-youz aac, ih zanc yie fiev bun meih mbuo naaiv zeiv fienx se da'nyeic zeiv. Naaiv da'nyeic Bide Sou mbuo hiuv duqv naaiv da'nyeic zeiv. Yie fiev naaiv deix i zeiv fienx weic tengx meih mbuo, tengx mbuo zoux haaix nyungc? Ninh fiev buonv sou, fiev deix i buonv sou zoux haaix nyungc? Tengx meih mbuo jangx jienv ziouc dongz zuqc meih mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv taux naaiv deix jauv. Hnamv taux haaix nyungc jauv? Hnamv taux Yesu daaih nyei hnoi. Ninh oix mbuo orqc jangx jienv, ninh fiev zungv i buonv sou ninh fiev daaih bun mbuo jangx jienv. Bun mbuo jangx jienv orqc, zien nyei sienx Yesu mienh aah, dongh Bide heuc hnamv nyei gorx-youz. Bide fiev bun taux sienx Yesu mienh, hnamv nyei gorx-youz naaic maaih eix leiz gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Hnamv nyei gorx-youz sienx Yesu mienh, ninh mbuo sienx Yesu nyei. Zien sienx Yesu mienh, ninh mbuo gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei, mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo la'kuqv. Maaih ziangh hoc ninh mbuo la'kuqv, maaih ziangh hoc ninh mbuo mv jangx, maaih ziangh hoc ninh mbuo mbiex mingh. Mv bun Ziouv nyei waac dongz taux ninh mbuo nyei maengc, mv bun Ziouv nyei waac nuqv taux ninh mbuo nyei maengc orqc. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh orqc, ninh mbuo daaih zoux guenx mi'aqv. Ninh yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, yie mbuo daaih hnangv nor guenx mi'aqv lorqc, mingh yie mbuo maengc mi'aqv. Ninh mbuo mv bun Tin-Hungh nyei waac hnangv nor dongz taux ninh mbuo, nuqv taux ninh mbuo, ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv zeiz nyanc Tin-Hungh waac hnangv gauh gaam jiex mueiz-dorngh, Ninh mbuo mv maaih a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, mv jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic maaih hnangv nor. Ninh gorngv, yie fiev naaiv oc, weic oix bun mbuo jangx jienv, jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, mv baac jienv bun mbuo nyei hnyouv haih ziepc zuoqv nyei. Tin-Hungh nyei waac haih ndanc dongz deix mbuo. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo sienx lauh daaih oc, mbuo mv faix fim, mbuo mv ging jienv hnyouv, mbuo mv mbungh jienv oc, mbuo haih mbiex nyei. Mbuo haih mbiex nyei, mbuo haih guenx mingh, ziouc namx hnyouv mingh. Mbuo buatc naaiv jangx mbuo haaix dauh daux gaux wuov, zorqv mbuo jienv kov jiex gorn sienx Tin-Hungh naaic, mbuo jorm hnyouv mingh buoqc zaangc nyei. Mv baac mbuo sienx lauh deix nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, mv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx mv gapv zunv buoqc zaangc nor. Mv baac yie sienx lauh deix nor, maaih deix mienh aeqv, ih hnoi kungx yie mingh, ih hnoi mv kungx yie mv mingh, ih hnoi maaih ganh nyungc gauh jienv deix yie mingh lorz ganh nyungc. Tin-Hungh mv zeiz zoux da'yietv yiem mbuo maengc. Hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo sienx lauh deix, zorqv mbuo mv faix fim mv ging jienv hnyouv naaic, mbuo hnangv nor mbiex mi'aqv. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv Yesu mienh, jiu-baang mienh, mbuo oix zuqc bun Ziouv nyei waac zanc-zanc dongz taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv. Corc mbuo mv bun Ziouv nyei waac naaiv mbuo naaic mbuo ganh oc, nqa'haav laai jiex nzunc yie muangx Ziouv nyei waac fai nqa'haav laai jiex nzunc yie doqc Ziouv nyei waac yiem yie ganh nyei gorqv-zeqc mbaengc ziangh haaix. Mv zeiz gorngv mbuo yietc norm buoqc zaangc mbuo haiz nzunc mienh douc doz bun mbuo hnangv, mv zeiz. Mv baac yiem mbuo ganh gorqv-zeqc maengc mbuo zuqc zanc-zanc bun Ziouv nyei waac dongz taux mbuo nyei hnyouv. Ziouv nyei waac hnangv naaiv dongz taux mbuo hnyouv weic zuqc mbuo haiz fai mbuo doqc oc, fai mbuo doqc caux jienv haiz yietc jauv. Naaiv jienv gorngv mbuo mv zeiz nor, sorng mbuo mv zeiz hnangv nor nor, mbuo nyei win-wangv haih buatc mbuo nyei hnyouv namx, mbuo nyei hnyouv un-un wuov, mbuo njormh mingh, liuz mbuo nyei maengc haih nqaai jienv njiec. Ging-Sou gorngv mbuo nyei, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo bun Tin-Hungh waac yungz mbuo nyei lingh wuonh naaic hnangv ndiangx ziangh jienv wuom-hlen, bun wuom yungz ndiangx oc. Tin-Hungh nyei waac yungz ndiangx. Mv baac se gorngv ndiangx naaic mv ziangh wuom-hlen nor, zoux douc ninh nqaai mi'aqv. Mbuo hiuv duqv mv douc hnoi yiem mbuo nyei laangz naaiv wuom jaaix gorngv oc, mbuo nyei wuom naaic, wuom jaaix gorngv mv fungc aqv. Liuz nor, duih mbiungc daaih nor mbuo bungx daic mi'aqv. Meih zanc naaic gaax yie, meih mv bungx zieqc, yie gorngv yie mv bungx zieqc, yie naaiv mingh, miev nqaai baac wuom jaaix gorngv mv fungc aqv. Mv lauh mv lauh ninh duih mbiungc aqv, mv bungx wuom aqv. Mv maaih wuom zuqc miev nor, miev nqaai nzengc aqv oc. Ndiangx yaac hnangv nor fih hnangv nyei, sienx Yesu mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih, mbuo mienh nyei waac gorngv dongz taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo Tin-Hungh nyei waac haih dongz taux mbuo hnyouv naaic, mbuo doqc, mbuo muangx, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Weic Ziouv se zien nyei, ninh nyei waac se zien nyei. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Mbuo mv haih ei se gorngv mbuo mv hiuv. Mbuo mv hiuv diuh liuz mbuo se haih hnamv. Mbuo mv hnamv mbuo yaac mv haih ei oc. Mbuo heuc mienh ei Tin-Hungh nyei waac mv baac ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, ninh mv hnamv Tin-Hungh, naaic ninh mv haih ei. Weic naaiv jiu-baang nyei mouz deic mbuo gorngv mbuo zuqc weic hiuv, weic hnamv, weic ei. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh mbuo se haih sienx Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh daaih mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh mbuo se haih jaa hnamv ninh. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mv haih hnamv. Hnamv ninh nyei mienh mbuo zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux hnangv nor. Bide ninh gorngv yiem da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 18 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu mienh ninh gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh en ceix camv jienv faaux. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mbuo zuqc yietc zei hiuv Yesu Giduc camv jienv faaux, hiuv duqv ninh nyei ceix en nyei camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh se gorngv mbuo mv jaa sienx henv, mbuo jaa njiec. Mbuo mv jaa jorm hnyouv, mbuo jaa namx hnyouv. Mbuo mv jaa jangx jienv Ziouv nyei waac, mbuo jaa la'kuqv Ziouv. Mbuo mv jaa jienv ziepc zuoqv nyei zoux cing-nzengc, mbuo jaa zoux waaic. Sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih, sienx Yesu mienh mbuo mv haih hnangv maaih deix mienh gorngv hnangv mbuo haiz taux nor, baengh baengh nor. O, laengz zingh aqv, meih longx nyei fai? Baengh baengh nor. Meih sin zaangc deix baav meih haih baengh baengh nyei, ih hnoi yaac mv gauh kouv deix a'hnoi, ih hnoi mv gauh longx deix a'hnoi, baengh baengh nor. Deix baav sin zaangc naaic haih hnangv nor nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh nyei lingh wuonh naaic mv haih hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh nyei lingh wuonh naaic mv haih baengh baengh nor nyungc aqv. Sorng meih mv wangc siangx, lingh wuonh mv wangc siangx daaih lingh wuonh butv baengc, lingh wuonh mv henv daaih lingh wuonh mau. Yiem meih uix meih nyei lingh wuonh haaix nyungc? Naaiv fih hnangv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Sorng mbuo mv jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih namx hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo daaih namx hnyouv taux buoqc zaangc. Mbuo mv haih gorngv, aav, yie mingh deix mingh deix, jorm deix mv jorm deix naaic, mv haih oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, hnangv nor mbuo zoux haaix nyungc oc? Zorqv mbuo jorm deix mv jorm deix un-un nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc Tin-Hungh liev guangc mbuo mingh. Tin-Hungh gorngv feix duqv mbuo jorm fai namx. Ninh gorngv mbuo naaic jorm fai mbuo namx hnangv. Mbuo jorm hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo namx hnyouv taux Tin-Hungh. Mv baac dongh un-un wuov deix naaic, ninh liev guangc. Mbuo mv bieqc hnyouv taux yiem ganh fingx deic-bung oc. Ganh fingx deic-bung naaic zorqv wuom mv benx hopv nyei wuom oc, oix zuqc buov jorm gorx liuz, buov daic gaeng nzengc cingx daaih hopv. Zorqv meih buov dien un-un nor, da'dengh zoux daaih hnangv, bun gaeng da'dengh henv hnangv. Meih bun mienh hopv haaix nyungc ga'naaiv mbuo oix un-un oc. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac zuqc hnangv nor. Mbuo gengh zuqc jorm nyei oc, mbuo zuqc jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gengh zuqc, Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc gengh hnangv mbuo Janx nyei waac gorngv bun Singx Lingh hnangv douz nor zieqc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo baaux nzung mbuo hnangv nor gorngv oc. Sienx Yesu mienh mbuo mv haih gorngv, o, mbuo naaic un-un wuov hnangv, baengh baengh wuov hnangv, mv zeiz oc. Mbuo zuqc gengh jorm hnyouv taux Tin-Hungh. Yesu mienh naaic mv haih baengh baengh lingh wuonh nyei jauv. Sorng meih mv hlo oc. Se gorngv oix zuqc yietc zei, Bide naaiv setv mueiz wuov joux waac ninh gorngv yiem buonv sou mbuo doqc ga'naaiv taux dieh norm buoqc zaangc mbuo taux, ninh gorngv mbuo zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei njoux en camv faaux. Ging-Sou gorngv Yesu ninh hiuv duqv camv faaux. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Mv maaih hnoi haih doqc duqv ziangx Ging-Sou. Ging-Sou naaic meih jaa doqc jaa ndo, mbuo jaa doqc mbuo hiuv duqv mbuo jaa mv hiuv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ndo gorx mbuo hnamv mv zaic. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'nyeic gorngv, Yie oix meih mbuo jangx jienv loz-hnoi Tin-Hungh nyei cing-nzengc douc waac mienh gorngv nyei waac, yaac oix mbuo jangx jienv mbuo nyei Njoux Ziouv longc meih mbuo nyei gong-zoh mbuo zunh mbuox meih mbuo wuov diuh lingc. Haaix diuh lingc? Yiem naaiv Ging-Sou nor, yiem douc waac mienh gorngv taux Yesu aengx oix daaih da'nyeic nzunc. Gong-zoh mbuo aengx gorngv taux Yesu aengx oix daaih da'nyeic nzunc. Bide gorngv nyei eix leiz se douc waac mienh gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv daaih nyei hnoi, daaih taux dorh sienx Yesu mienh, daaih taux dingc dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv gong-zoh mbuo njaaux taux fih hnangv nyei, njaaux jaav leiz mienh, njaaux doix-dekc taux douc waac mienh njaaux nyei, njaaux jaav leiz mienh njaaux taux gong-zoh mbuo njaaux nyei. Yiem naaiv Bide congx nor njaaux jaav leiz mienh gorngv, Yesu mv daaih. Ninh gorngv ndongc naaiv lauh, ndongc naaiv lauh, buatc ninh taux haaix zanc, yie mbuo maaih ziex doic mienh daic liuz, mv zungv gaengh buatc ninh daaih, mv maaih haaix nyungc yienc lorqc. Tin-Hungh mv daaih dingc zuiz lorqc. Ih zanc mbuo haiz jiex naaic fai oc? Yie sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mouz laanh mienh haiz jiex maaih mienh hnangv nor gorngv jiex mbuox mbuo nyei, Tin-Hungh mv daaih, Tin-Hungh mv dingc mbuo nyei zuiz lorqc. Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mv deix douc jaav waac nyei mienh, njaaux jaav leiz fin-saeng gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo daaih, liepc ninh mbuo daaih, zien sic naaic mv zeiz orqc. Bide oix sienx Yesu mienh hiuv duqv zien leiz, simv nqoi mv deix njaaux jaav nyei. Yesu mienh oix zuqc zipv yaac oix zuqc muangx, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Dongh douc waac nyei mienh yiem loz-ngaengc waac cing-nzengc nyei douc waac mienh. Zoux haaix nyungc Bide gorngv mv deix mienh naaiv cing-nzengc nyei douc waac mienh? Weic zuqc beiv taux njaaux jaav leiz mienh zoux nyei mv cing-nzengc nyei sic, mv deix douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo jangx jienv nor, yiem Bide ziangh hoc naaic mv deix njaaux jaav leiz mienh ninh mbuo gengh zoux ziex nyungc sic, mv luonx horngc nyei sic. Ih zanc naaiv camv nyei njaaux jaav leiz mienh mbuo mangc ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc cing-nzengc zuangv Tin-Hungh fai ninh mbuo zoux mv cing-nzengc. Camv nyei njaaux jaav leiz mienh ninh mbuo zoux mv cing-nzengc. Zoux mv cing-nzengc naaic hnangv Yesu gorngv nor, ninh mbuo maaih nqanx ndiangx yiem ninh mbuo m'zing naaic mv haih baan la'fapv. Ninh mbuo zoux mv cing-nzengc naaic mv haih mbuox mienh zoux cing-nzengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux maaih eix leiz gorngv njaaux jaav leiz mienh naaic ninh mbuo mv cing-nzengc. Jiex daaih mbuo buatc Bide mengh nyei gorngv, corc mbuo doqc da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang jiex daaih mbuo longc i ziex norm buoqc zaangc hoqc taux orqc, ninh mbuo zoux nyei sic gengh hnamv zaic nyei jauv, zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Ninh mbuo gorngv taux oix zuqc jangx jienv diuh lingc. Haaix diuh lingc? Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv daaih zipv sienx Yesu mienh nyei hnoi, Ziouv daaih dingc mv sienx Tin-Hungh mienh hnoi, mbuo zuqc jangx jienv naaic. Naaic benx yietc nyungc dongh mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuov jienv Yesu daaih nyei hnoi. Mv baac zuov gorngv mv duqv, mbuo daic mingh mbuo duqv caux ninh yiem mi'aqv. Mv baac zorqv Yesu daaih haaix zanc, Yesu haaix zanc daaih naaic mbuo mv hiuv duqv orqc. Aav dangh ninh gorngv jienv mengh nyei haaix zanc daaih, hnangv janx-zaqc mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Weic naaic yiem da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'faam yiemc taux da'feix gorngv, da'yietv longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Oix maaih naaiv deix mienh cuotv daaih kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo guatc doqc jatv meih mbuo, yaac naaic gaax, Ninh laengz nyei, ninh laengz ninh aengx daaih wuov nyungc ninh yiem haaix? Weic zuqc yie mbuo nyei ong-taaix mbuo daic mi'aqv, nyungc-nyungc corc hnangv zeix lungh zeix ndau wuov zanc nor. Mv deix njaaux jaav nyei mienh, mv deix doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, maaih camv nyungc ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo sienx nyei dorngc Tin-Hungh nyei waac. Jienv jiex oix zuqc donv Yesu nyei mienh taux njaaux jaav leiz nyei mienh. Ninh gorngv eix leiz naaic, jienv jiex, da'yietv longc jienv jiex oix zuqc donv taux njaaux jaav leiz nyei mienh yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Weic zuqc yiem setv mueiz hnoi-nyieqc mienh camv nyei oix hioux ninh mbuo m'normh hnangv. Ti^mo^tai Sou gorngv nor, oix hioux ninh mbuo m'normh mingh muangx jaav nyei. Ninh mbuo mv oix muangx zien leiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv deix njaaux jaav nyei mienh, mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv se yietc nyungc njaaux jaav leiz mienh nyei mbiuv oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh aengx daaih dingc ninh mbuo zuiz. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo ganh yaac zoux zuiz. Ninh mbuo yaac bouc mienh zoux zuiz, ninh mbuo ganh yaac zoux zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv sienx Yesu aengx daaih dingc ninh mbuo zuiz. Mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh oc, ninh mbuo guatc doqc jatv meih mbuo gengh hiev nyei sic. Guatc doqc jatv naaic, Janx nyei waac hnangv nor oc, gorngv gengh hiev nyei sic zoux hnangv heng nyei sic, gengh jienv nyei sic zoux hnangv mv jienv nyei sic, dongh nyungc mienh aqv. Guatc doqc jatv hnangv nor. Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo jienv gorx taux lingh wuonh nyei jauv mv baac ninh mbuo jatv. Ninh mbuo hnangv nor, hnangv yiem Noyaa nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc taux Noyaa gorngv mbuox ninh mbuo, maaih 120 hnyangx Tin-Hungh oix longc wuom yiemx lungh ndiev dingc mienh nyei zuiz. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv oc. Mv deix mienh hnangv nor zoux, yiem Noyaa ziouc ninh mbuo jatv ninh oc. Ninh mbuo jatv haaix nyungc oc? Ging-Sou mv gorngv mengh lorqc, mv baac ninh mbuo jatv ninh mv duih jiex mbiungc gorn mingh gomv nzangv yiem mbong. Ninh mbuo jatv oc, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo mv guen goux, ninh mbuo nyanc orv hopv diuv njien-youh. Hnangv yiem mv daan gorngv yiem naaic hnangv, yiem So^ndom Zingh, ninh mbuo hnangv nor guatc doqc jatv hnangv nor. Lotv gorngv mbuox ninh mbuo, O, cuotv, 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 Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh sieqv mbuo jatv ninh. Ninh laangh mbuo jatv ninh. Mbuo buatc taux oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo guatc doqc jatv zien leiz. Mbuo mouz laanh mienh, yie sienx gorngv mbuo buangh jiex mienh, ninh mbuo guatc doqc jatv taux mbuo nyei sienx fim. Ih zanc mbuo gorngv mbuox mienh gorngv zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh daaih nyei hnoi taux fatv aqv, ei Ging-Sou maaih mienh haih guatc doqc jatv mbuo. Ninh mbuo mv daan mangc piex Tin-Hungh waac, mv deix mienh naaiv ninh mbuo guatc doqc jatv hnangv, ninh mv daan mangc piex Tin-Hungh waac, ninh mbuo cai Tin-Hungh waac, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh waac. Ninh mbuo gorngv oc, ninh laengz nyei waac, ninh laengz aengx daaih, ninh yiem haaix, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc laaic duqv gorngv oc, lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc yienc. Ninh mbuo naaic nyei waac, ninh mbuo naaic fiem-fingx, Janx nyei waac gorngv attitude naaic, ninh mbuo juoqc setv ninh mbuo fiem-fingx oc. Naaiv ninh mv zeiz gorngv ninh mbuo naaic gaax, O, Ziouv maiv haaix zanc daaih, mv zeiz oc. Ninh mbuo naaic naaic ninh mbuo gorngv doqc wuov nyungc waac, ninh mbuo ki Tin-Hungh wuov nyungc eix leiz aqv. Ninh mbuo gorngv eix leiz naaiv ninh mbuo juoqc setv hnangv, Tin-Hungh mv daaih dingc mbuo nyei zuiz lorqc. Yesu mv aengx daaih da'nyeic nzunc lorqc. Mbuo mv zuqc haaix nyungc, mbuo zuqc sueih, zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux. Mv maaih haaix dauh dingc mbuo, mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc, Yesu mv daaih. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuangx nyei, mbuo zuqc siou. Se gorngv Ziouv mv daaih nor, ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo mv zuqc nzauh, zoux haaix nyungc baac. Weic naaiv ih zanc maaih camv nyei ninh mbuo zoux waaic mienh naaic ninh mbuo gorngv mv maaih Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Yesu mv daaih nor, ninh mbuo mv zuqc dingc zuiz aqv. Ninh mbuo se daaih hnangv nor gorngv oc, njaaux jaav nyei naaic hnangv nor, maaih mienh hnangv nor sienx. Weic naaiv mbuo buatc se gorngv Ziouv mv daaih nor, mbuo mv zuqc nzauh taux. Njaaux jaav leiz mienh mv zuqc nzauh taux, mbuo zoux zuiz mbuo mv zuqc nzauh taux. Naaiv Ging-Sou gorngv ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh. Ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh oc. Ninh mbuo mv muangx Baulo donv nyei waac. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maaih mienh camv naaic ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh, nduov gorngv naaic ninh mbuo ganh sienx ninh mbuo nduov nyei waac mi'aqv oc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou wuov nyungc. Naaiv ninh mbuo zuangx zuiz. Ging-Sou ninh gorngv mbuo ei mbuo ganh sin hanc zoux zuangx nyei daaih zuqc daic. Mbuo ei Singx Lingh zuangx oc, duqv ziangh maengc. Sienx gorngv oc, sienx gorngv Yesu aengx daaih se benx yietc nyungc sienx fim nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang oc, ziangh zaang Ging-Sou gorngv taux gorngv, Baulo mengh nyei gorngv taux gorngv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Gorngv taux mbuo daic mingh, Yesu daaih naaic hnangv haaix nor. Ziangh zaang naaic mbuo buatc taux gorngv taux Yesu daaih hnoi benx mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx gorngv Yesu aengx daaih dorh mbuo, weic zuqc Yesu ganh laengz jienv gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx daaih dorh meih mbuo. Weic naaiv oc, yiem Da'nyeic Bide Sou 3 zaang 5 yiemc 7 gorngv, ninh mbuo da'eix la'kuqv loz-hnoi Tin-Hungh gorngv cuotv nyei waac. Lungh caux ndau ziouc cuotv daaih aqv. Ndau-beih yiem wuom cuotv daaih, yaac longc wuom zeix cuotv daaih, yaac dongh, ninh gorngv yaac dongh wuov deix wuom yiemx nzengc, mietc nzengc wuov gitv lungh ndiev. Mbuo jangx jienv mbuo gorngv aqv, o, mv maaih haaix nyungc yienc lorqc. Yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau taux zanc mv maaih haaix nyungc yienc, Tin-Hungh mv dingc mienh nyei zuiz lorqc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac ih zanc lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv, zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui nzengc. Zuqc siemv, zuqc mietc, mv duqv njoux oc. Mbuo mbuo taux douz buov qui nzengc. Bide gorngv taux naaiv deix njaaux jaav leiz mienh, ninh mbuo da'eix baac baac la'kuqv Tin-Hungh nyei waac caux Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei. Njaaux jaav leiz mienh mbuo gorngv, o, nyungc-nyungc corc hnangv loz nor, lungh caux ndau corc hnangv loz nor, maiv nyungc yienc. Mbuo la'kuqv oc, lungh yienc nzengc, Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mienh baamz zuiz Tin-Hungh dingc. Bide gorngv ninh mbuo da'eix fai baac baac la'kuqv Tin-Hungh, longc wuom yiemx nzengc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh oc, laengz jienv oc, ninh aengx longc, ninh laengz jienv ninh mv longc wuom yiemx lungh ndiev mi'aqv. Corc mbuo doqc Tin Deic Douh Sou mbuo buatc taux nyei oc. Tin Deic Douh Sou 9 zaang 13 yiemc, gorngv, Yie bun diuh jung hinc wuov norm mbuonx, yiem wuov mbuonx. Naaiv se yie caux baamh gen liepc ngaengc waac nyei jangx-hoc. Mbiungc-suiv-imx yietc liuz maiv aengx yiemx, mietc yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv aqv. Tin-Hungh gorngv, Yie longc wuom yiemx nzengc lungh ndiev, mietc nzengc zungv zengc mv buonc mienh, caux deix saeng-kuv youh nzangv hnangv. Mv baac yie naaiv mingh oc, naaiv benx jangx-hoc, yie mv hnangv nor zoux aqv. Mv baac yie naaiv mingh oc, Bide gorngv, dieh nzunc dongh Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz, ninh longc douz buov. Tin-Hungh ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux. Ninh longc ninh nyei waac zeix lungh. 6 hnoi oc, yietc hnoi naaic 24 norm ziangh hoc, 6 hnoi zeix daaih. Yesu oc, ninh daaih da'nyeic wuov nzunc, mv daan gorngv ninh dorh sienx Yesu mienh nzuonx tin-dorngh, ninh daaih siemv zuiz. Ziouv daaih nyei hnoi naaic hnangv nor oc. Corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 4 zaang mingh taux 21 zaang naaic, mbuo buatc mengh gorngv ninh hnangv nor siemv. Ninh longc douz buov qui nzengc. Corc mbuo doqc I^saa^yaa Sou 66 zaang 15 yiemc, Ndaa^ni^en Sou 7 zaang 9 yiemc, Mai^gaa Sou 1 zaang 1 yiemc, Matv^tai Sou 3 zaang 11 yiemc, Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc. Tin-Hungh lengc jeiv laengz jienv oc, ndaangc ninh daaih mietc baamh gen, dingc baamh gen zuiz, ninh dorh dongh sienx Tin-Hungh mienh caux ninh yiem tin-dorngh. Mbuo doqc taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 10 yiemc, 5 zaang 9 yiemc. Tin-Hungh laengz jienv oc, daaih dorh sienx ninh nyei mienh ndaangc ninh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv zorngv mbuo doqc Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc nzatc mbui, daic mingh nyei mienh nangh daaih. Ninh mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih oc, gapv ninh mbuo nyei sin duqv siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh duqv goiv yienc yiem ndaamv-lungh duqv buangh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei, ninh gorngv taux naaic mbuo hnangv nor, Tin-Hungh siemv naaic ei jienv ninh laengz nyei waac. Tin-Hungh yaac ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo buatc taux mengh nyei, ninh gorngv taux gorngv dieh nzunc Tin-Hungh siemv oc, zuqc mietc wuov hnoi longc douz buov qui nzengc. Yiem naaiv mbuo buatc taux mbuo naaiv lungh ndiev naaiv, maaih norm hleix, maaih norm hlaax, maaih norm ninh nyei lungh ndiev yiem ganh norm dorngx daaih mborqv zuqc mbuo nyei deic-bung nor, mborqv zuqc mbuo nyei naaiv norm lungh ndiev ndau-beih nor oc, zungv haih waaic nzengc nyei. Ninh nor se gorngv Tin-Hungh longc naaic dingc nor, mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou mbuo gengh hnamv zaaic, mbuo mangc taux oc. Mbuo hiuv duqv nor mingh doqc muonc nor mbuo mangc naaic Laauc Yaangh Sou naaic mbuo hiuv duqv aqv. Yiem Da'nyeic Bide Sou 3 zaang 8 yiemc gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx, 1000 hnyangx se hnangv yietc hnoi. Mv deix njaaux jaav leiz mienh mbuo gorngv, zoux haaix nyungc yie mbuo ong-taaix-ngaeqv zuov ziex doic. 2000 hnyangx jiex daaih loh, naaiv ih zanc naaiv oc, mbuo buatc taux mbuo nor mbuo zuqc zuov duqv 2000 hnyangx aqv. Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, zoux haaix nyungc oc, Yesu mv gaengh daaih, Yesu gorngv ninh daaih naaic. Tin-Hungh nyei ziangh hoc caux mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Baamh mienh mbuo haiz zuov lauh haic aqv, mv baac mv buatc Yesu aengx daaih. Weic zuqc baamh mienh nyei ziangh hoc naaic nangv, mv baac yiem yietc liuz ziangh jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, ninh corc haiz siepv gormx fungc aqv. Weic zuqc ziangh hoc bun mbuo naaic nangv gorqv yiem wuom yiemx liuz, taux ih zanc mbuo ziangh mv duqv ndongc haaix ndaauv. Ninh nor mbuo zuov mbuo haiz lauh deix oc, mbuo haiz lauh haic. Yiem Yesu laengz liuz 2000 hnyangx taux naaic mbuo haiz lauh nyei. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz yiem. Ninh mv maaih jiez gorn, ninh yaac mv maaih setv mueiz. Baamh mienh aqv, mbuo zeix daaih maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, maaih jiez gorn mv baac mv maaih setv mueiz. Baamh mienh nyei lingh wuonh naaic yietc liuz yiem tin-dorngh fai deic nyuoqc, yiem mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei mienh, mbuo caux ninh yiem tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietc liuz yiem deic nyuoqc. Mbuo nyei lingh wuonh naaic mv haih daic, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh naaic ninh mv maaih jiez gorn, mv maaih setv mueiz. Weic naaiv oc, baamh mienh mbuo la'kuqv taux Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx la'kuqv, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc, maiv dungx mangc piatv eix leiz naaic hnangv nor oc. Ziangh hoc se kungx bun baamh mienh hnangv. Yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh naaic ninh mv maaih ziangh hoc. Weic naaiv oc, ziangh hoc naaic bun taux mbuo hnangv. Mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ninh laengz ninh daaih, ninh za'gengh daaih. Mv baac Ziouv ninh mv saauv ziangh hoc hnangv mbuo saauv nor. Bun taux Ziouv naaic hnangv ninh beiv taux gorngv bun taux Ziouv naaic mbuo nyei yietc hnoi naaic hnangv ninh 1000 hnoi, 1000 hnyangx nor. Mbuo nyei naaic naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv mbuo nyei yietc hnoi oc, se hnangv ninh 1000 hnyangx. 1000 hnyangx hnangv yietc hnoi nor bun taux Ziouv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv ninh eix leiz ninh gorngv taux ninh laengz daaih naaic ninh za'gengh daaih nyei. Mv baac Ziouv naaic ninh mv saauv ziangh hoc hnangv mbuo baamh mienh nor saauv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuov jienv 2000 hnyangx aqv. 2000 hnyangx mbuo zuov naaic, beiv bun taux Ziouv naaic hnangv yietc hnoi i hnoi nor. Baamh mienh naaic njaaux jaav leiz wuov deix mienh naaic, ninh mbuo gorngv, Ov, lauh haic aqv, daaih Ziouv mv daaih, Ziouv mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv baac yiem Tin-Hungh m'zing naaic, lungh ndiev naaic mv lauh aqv. Weic zuqc yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh naaic mv maaih gorn mv maaih setv mueiz naaic mv lauh aqv. Mv baac bun mbuo nyei ziangh hoc nangv gorx, mbuo nyei maengc naaic nangv gorx liuz mbuo haiz lauh hnangv. Mv baac bun daaih Tin-Hungh naaic mv lauh aqv. Hnangv nor mbuo mv dungx gorngv, Ov, mbuo zuov 2000 hnyangx aqv, yiem Yesu laengz ninh taux ih zanc naaic lauh haic, Yesu mv daaih. Mv zeiz. Zoux haaix nyungc Yesu mv gaengh daaih ih zanc oc, ninh gorngv jienv mengh nyei. Ziouv za'gengh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ninh hnangv nor laengz nyei oc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Yie yiem haaix, mbuo yaac duqv caux yie yiem wuov. Hnangv nor ninh gengh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ninh mv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor, Aa, Tin-Hungh mv daaih naaic ninh laengz jienv ninh mv zoux mv baac lorqc. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Ziouv ei ninh laengz nyei waac, ninh mv gaengh daaih, mv zeiz gorngv ninh ngaih, mv baac weic zuqc ninh hnyouv ndaauv zuov jienv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, korv-lienh zuiz-mienh. Ninh mv oix haaix dauh zuqc mietc. Yiem 1 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 4 yiemc gorngv, Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux, yaac oix ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Saeng-kuv naaic ninh gorngv nyungc-nyungc ninh gorngv hnangv cuotv daaih oc, ninh longc waac gorngv hnangv cuotv nzengc daaih. Mv baac baamh mienh ninh longc ninh buoz zeix daaih bun ninh nyei qiex, ninh gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv biomv ninh qiex bieqc mbuo nyei mba'zorng daaih bun mbuo maaih lingh wuonh. Mbuo baamh mienh mbuo maaih mbuo nyei qiex naaic, Ging-Sou waac gorngv lingh wuonh naaic Tin-Hungh bun nyei qiex oc. Weic zuqc Yaagorpc gorngv, se gorngv mbuo nyei qiex dangx wuov zanc, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Wuov zanc lingh wuonh naaic Tin-Hungh bun nyei qiex. Tin-Hungh zeix baamh mienh maaih ninh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih njoux lungh ndiev mienh. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei, ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ndongc naaiv liuc leiz hnangv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc nor. Mv baac zuqc mietc nyei mienh, zuqc mietc nyei mienh weic zuqc ninh mbuo ngaengc zien leiz, ninh mbuo ngaengc Ziouv Yesu, zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh weic zuiz, zuiz jaax-zinh bun ninh mbuo zuqc daic. Zuiz nyei mienh weic zuqc ninh mbuo ngaengc Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc kungx Yesu haih tengx ninh mbuo fioux, haih tengx ninh mbuo nzaaux ninh mbuo nyei zuiz. Kungx Yesu haih daic yiem ziepc nzaangc jaax div ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac se gorngv oc, ninh mbuo ngaengc, haaix dauh mienh ndortv deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv korv-lienh ninh mbuo. Ninh mbuo ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mbuo ginv mingh, ninh mbuo hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Haiz gorngv mv zeiz gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh oix ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh mv zeix haaix dauh daaih bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh maaih, Tin-Hungh liepc deic nyuoqc daaih bun dongh mv muangx ninh nyei waac, ngaengc ninh nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh. Mv baac mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo leih Tin-Hungh njang-laangc go. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en ninh korv-lienh mbuo, bun mbuo sienx kaux Yesu, mbuo bangc Yesu zoux nyei gong, mbuo mbuoqc Yesu zoux nyei gong, mbuo zipv Yesu zoux nyei gong, weic zuqc Yesu nyei nziaamv liouc cuotv daaih nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Singx Lingh haih njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv lorqc, ndortv deic nyuoqc nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh ginv mingh, weic zuqc ninh mbuo ginv, ninh mbuo mv ginv Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo mv ginv mingh tin-dorngh. Mv maaih haaix dauh gorngv Tin-Hungh mv hnamv. Ndortv deic nyuoqc mienh mbuo mangc wuov dauh butv-zoih mienh wuov oc, ninh mv gorngv taux gorngv nqemh Tin-Hungh mv hnamv ninh, nqemh Tin-Hungh mv korv-lienh ninh. Ninh hnamv nzuonx gorngv ninh oix mingh nzuonx mingh mbuox wuov deix mienh, dongh mv gaengh daic wuov deix mienh, mv gaengh zuqc yiem deic nyuoqc deix mienh, ninh nyei muoz-doic cien-ceqv dongh mv gaengh sienx wuov deix, mbuox ninh mbuo zuqc sienx Tin-Hungh. Mv baac Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh oc, se gorngv maaih mienh douc doz mbuox ninh mbuo yiem wuov norm ziangh hoc ninh mbuo zungv sienx. Meih daic mingh nzuonx mingh ninh mbuo yaac mv sienx, weic zuqc Laa^saa^latv daic mingh nzuonx mingh mienh corc aengx oix daix ninh, ninh mbuo mv sienx. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, mbuo mv ginv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic, mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih naaic bun mienh haih sienx. Mbuo ganh nyei hnyouv mv jorm yiem Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac bun mbuo jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh waac bun mbuo dongz taux mbuo nyei hnyouv. Cuotv liuz Tin-Hungh waac bun mbuo fingv. Mv maaih yietc nyungc jiu-baang mienh haih zoux daaih bun mienh haih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, haih gan longx Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac, kungx Tin-Hungh ganh haih zoux naaic hnangv. Naaic mbuo buatc taux nqaengc gorqv Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh ken nzuonx oc. Ninh gorngv mbuox mbuo naaic, ninh gorngv eix leiz naaic, Yesu mienh mbuo nyei gong naaic hnangv nor. Mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux Yesu, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz, dongh ninh mbuo mingh dorngc jauv deix haih nzuonx daaih gan Yesu zoux zien jauv. Se gorngv haaix dauh ninh mbuo sienx oc, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Mv baac haaix dauh ngaengc Yesu, mv oix caux Yesu juangc jauv yangh mv mbuoqc Yesu, ninh mbuo daaih zuqc mietc. Ging-Sou naaic mengh gorqv naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Sortv mbuo mangc Matv^tai Sou 11 zaang 28 yiemc, mbuo mangc Lugaa Sou 13 zaang 3 yiemc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh hnamv gorx lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Haaix dauh sienx kaux mv zuqc mietc, mv sienx kaux deix zungv zuqc dingc jienv zuiz aqv. Tin-Hungh heuc ninh ken nzuonx oc, ken mbuo nzuonx daaih. Janx nyei waac hnangv nor, Tin-Hungh gorngv, Janx nyei waac naaic hnangv mienh kaeqv mienh daaih mbuo biauv oc, mbuo fioux. Kaeqv mienh daaih mbuo biauv, mbuo fioux biauv, fioux dorngx bun kaeqv mienh daaih bueix. Mv baac mienh daaih taux nor, kaeqv biauv haih buangv nyei. Tin-Hungh gorngv zuov taux taux soux mouc oc, Tin-Hungh daaih. Kaeqv biauv buangv nor oc, Tin-Hungh daaih dorh ninh mbuo. Taux ziangh hoc naaic hnangv nor oc. Eix leiz bun mbuo mangc taux naaic hnangv naaic, ninh gorngv, mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi se hnangv janx-zaqc wuov nor. Hnangv naaic Ziouv daaih haaix zanc oc? Hnangv janx-zaqc wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv douz buov yuqc, ndau yaac zuqc ndau-beih, ndau zuqc ndau-beih, yietc nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Maaih eix leiz gorngv dongh Ziouv daaih nyei hnoi meih mv maaih qangx goiv. Weic zuqc hnangv nor, hnangv janx-zaqc meih mv maaih qangx aqv. Hnangv Noyaa nor, yiem wuov gitv lungh ndiev mienh nyanc orv hopv diuv, bungx sieqv bungx dorn, nauc nyitc oc. Liuz mv duih jiex mbiungc oc, ninh mbuo bieqc nzangv mingh. Ging-Sou ninh gorngv bieqc nzangv mingh, Tin-Hungh guon jienv nzangv nyei gaengh oc. Mbiungc, ninh ziouc koi mbiungc daaih bungx njiec. Liuz wuov nzunc hnoi ga'ndiev ndau wuom cuotv faaux, mienh yiem ga'nyiec oc, mbuo buatc taux ninh mv haih duqv bieqc mi'aqv. Zaih maanz mi'aqv. Ninh gorngv liuz Ziouv aengx daaih nyei hnoi oc, zuov taux Ziouv daaih nyei hnoi naaic, mv gunv gorngv maaih mienh hiuv duqv naaic, mv maaih haaix dauh hiuv duqv haaix zanc fai haaix hnoi. Eix leiz naaic, ninh daaih beiv taux nyei hnangv naaic, hnangv janx-zaqc daaih. Ninh mv gorngv mbuox mienh gorngv, Ov, yie oix haaix zanc daaih. Sortv janx-zaqc daaih ninh gorngv mbuox mienh gorngv, Yie haaix zanc mingh nor, mienh hiuv duqv janx-zaqc nor, mienh haih buonv janx-zaqc daic aqv oc. Janx-zaqc maiv doic mingh aqv. Mv baac naaiv beiv taux mbuo maaih eix leiz gorngv nduqc nyungc beiv taux naaic se Ziouv daaih nyei hnoi naaic, mv maaih haaix dauh hiuv duqv eix leiz naaic hnangv nor. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Weic naaiv mbuo zuqc hnangv guei nyei wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn oc, dorh jienv dang, dorh jienv youh mbungh jienv hnangv ninh mbuo zuov siang-laangh nor. Diemv jienv dang yaac dorh jienv youh, maaih eix leiz gorngv bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo mbuoqc Singx Lingh dorh mbuo zoux kuv fienx nyei gong hnangv dang ziux hmuangx nor. Liuz Yesu haaix zanc daaih mbuo daaih mbenc ziangx mi'aqv. Mv zeiz gorngv mbuo baaux nzung mbenc ziangx fai se gorngv ih hnoi Yesu nzuonx daaih. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo baaux nzung mv baac ninh mbuo mv mbenc. Ninh mbuo gorngv, Da'hnangv deix njaaux jaav leiz mienh, Yesu mv daaih lorqc, yie mbuo zungv buatc ziex doic mienh mv gaengh daaih, yie daic mienh mv daaih lorqc. Meih daic mingh ninh mv gaengh daaih, zorqv meih sienx Tin-Hungh meih duqv buangh ninh. Zorqv ninh daaih meih duqv buangh ninh, meih mbenc ziangx meih maengc naaic hnangv nor. Hnangv nor nor, mv gunv gorngv mbuo mingh haaix ndau, ih hnoi meih benx meih nqa'haav laai hnoi, meih yaac mbenc ziangx meih maengc mi'aqv. Ziouv daaih nyei hnoi naaic hnangv nor. Ziouv daaih nyei hnoi, ninh daaih dingc baamh gen nyei zuiz. Ninh daaih dorh sienx nyei mienh nzuonx. Se gorngv meih mv sienx, taux norm ziangh hoc meih zaih mi'aqv. Bun meih oc, hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nqipv m'zing nor, ninh gorngv, yie mv hiuv duqv mbuo nqipv m'zing daaih haaix mangc, mv baac Tin-Hungh daaih ziangh hoc hnangv nor. Meih mv maaih qangx gorngv, ov, norm ziangh hoc Yesu daaih, yie daaih sienx ninh. Mv maaih qangx bun meih. Hnangv Yo^han gorngv yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 yiemc, nqa'haav laai jiex wuov yiemc Ging-Sou aengx zengc nqa'haav laai ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih daaih aqv. Laauc Yaangh Sou dongh aav lamh nqa'haav laai jiex wuov yiemc aqv oc, ninh zungv gorngv oc, Yo^han gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah! Ziouv Yesu aah! Ninh gorngv, Ziouv Yesu aah! Tov meih daaih aqv. Ninh zuov jienv Yesu daaih, zuov gorx ninh daic yiem wuov koiv-nzou mi'aqv oc. Ih zanc mbuo aengx zuov jienv duqv 2000 hnyangx oc. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh ziangh hoc mv fih hnangv. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv gorx Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem naaic mv maaih ziangh hoc. Mbuo haiz lauh mv baac ninh mv lauh aqc bun ninh. Hnangv nor nor mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc ging hnyouv zuov jienv. M'daaih hnangv Yo^han gorngv nor, Ziouv Yesu aah! Tov meih daaih aqv maah! Ziouv daaih nyei hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Mbuo mienh nyei waac gorngv lungh njunh njunh nyei jiex nzengc naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Janx-Gikc waac naaic hnangv douz zieqc ndiangx mbui gorx njunh njunh nyei nyungc. Yiem mbuo naaiv laangz naaiv zinh ndaangc maaih nzunc douz zieqc taux mbuo nyei laangz wuov, mbuo yiem fatv deix wuov deix mbuo haiz oc, haiz njunh njunh nyei douz nyei, douz zieqc haiz njunh njunh nyei mbui, ndiangx mbungx mbapc mbungx mbapc nyei mbui, lorpc lorpc nyei mbui. Gamh nziex gorngv fungc aqv. Naaiv naaic zieqc faix nyei laangz hnangv, mv baac ziangh norm lungh ndiev zieqc nzengc nor, meih hnamv gaax haaix mbui? Njunh njunh nyei ninh gorngv taux gorngv oc, Ziouv daaih nyei hnoi naaic hnangv nor, mbui gorx hnangv nor douz buov nor, zinh ndaangc longc wuom yiemx dingc, ih nzunc longc douz buov. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc nzengc. Mbuo buatc taux naaiv naaic, se gorngv ih zanc naaiv maaih norm heix, maaih norm domh hlaax gauh hlo jiex mbuo nyei naaiv lungh ndiev oc, zong zuqc mbuo nyei norm lungh ndiev naaic, buov nzengc aqv oc, yuqc nzengc aqv. Mv daan hnangv ninh gorngv ndau caux yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc zuqc douz buov qui nzengc. Haiz gorngv yiem Noyaa nyei ziangh hoc Tin-Hungh longc wuom dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz, yiemx lungh ndiev, dingc lungh ndiev zuiz. Yesu aengx daaih wuov hnoi douz buov qui nzengc, wuom hnangv nor yienc lungh ndiev oc. Wuom yiemx lungh ndiev, yienc nzengc lungh ndiev mingh. Yesu longc douz buov qui nzengc. Cingx daaih gorngv nqa'haav Tin-Hungh aengx zeix siang-lungh siang-ndau oc. Mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc mengh nyei. Yiem loz-ngaengc waac 19 nzunc gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi, yiem siang-ngaengc waac biei nzunc gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Gong-Zoh Sou 2 zaang 20 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 2 yiemc, Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 2 yiemc. Ih hnoi mbuo doqc nyei Da'nyeic Bide Sou 3 zaang 10 yiemc. Ziouv aengx daaih nyei hnoi, Yesu daaih da'nyeic nzunc. Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Weic zuqc baamh mienh nyei ziangh hoc nangv daaih mbuo haiz lauh hnangv. Mv baac bun taux yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh naaic mv lauh yaac aax. Mv lauh yaac aax bun mbuo. Hnangv naaic oc, nzunc baav mbuo gorngv, O, yie naaiv baamh gen, mbuo baaux nzung, mbuo mienh mbuo zungv baaux nyei. Mbuo gorngv, Naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem mv lauh. Yie mbuo yietc liuz nyei biauv se yiem tin-dorngh. Mbuo hnangv nor baaux mv baac maaih deix mbuo gengh mv sienx oc. Yiem naaiv baamh gen 70-80 hnyangx fai mbuo yiem oc, gengh mv lauh yaac aax. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc liuc leiz ziangx. Se gorngv Yesu daaih mbuo yaac mbenc ziangx. Yesu mv daaih mbuo nzuonx seix qiex dangx mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv oc, ninh mbuo i dauh daic biopv jienv, fin-mienh dorh ninh mbuo lingh wuonh mingh yiem njien-youh dorngx. Maaih dauh mingh yiem yiemh gen zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo oix zuqc mbenc jienv zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Dieh norm buoqc zaangc oc, mbuo hoqc muonc gorngv mbuo hnangv haaix nor mbenc. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv mbuo oix zuqc mbenc jienv. Mv baac dieh norm buoqc zaangc njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor mbenc taux, borqv jienv hoqc taux mbenc taux Ziouv daaih nyei hnoi mbuo hnangv nor zuov jienv hnangv nor mbenc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ziouv nyei ziangh hoc caux mbuo nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv laengz nyei waac ninh ei jienv zoux. Yiem loz-ngaengc waac oc, yiem tin deic douh Tin-Hungh laengz nyei, meih hnamv gaax ninh zuov ndongc haaix lauh? Zuov gorx taux siang-ngaengc waac Yesu se daaih. Liuz yiem siang-ngaengc waac Yesu gorngv ninh laengz jienv oc, ninh aengx daaih dorh mbuo, mbuo zuov ndongc haaix lauh? Zuov 2000 hnyangx mi'aqv. 2000 naaic bun taux mbuo naaic lauh hnangv, bun taux Tin-Hungh naaic mv lauh yaac aax. Bun taux yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh naaic mv lauh yaac aax hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Ziouv laengz nyei waac ninh ei jienv zoux hnangv ninh laengz nyei waac. Ninh yiem kang-kang Ging-Sou naaic, mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv nyei oc. Mbuo mangc, sorng mbuo oix zaah longx Ging-Sou naaic, yiem loz-ngaengc waac haaix zanc Tin-Hungh laengz haaix nyungc, laengz haaix nyungc hnangv mbuo fiev jienv. Liuz yiem siang-ngaengc waac mbuo cuotv daaih doix nzengc. I^saa^yaa gorngv nyei mbuo buatc yiem Matv^tai Sou hnangv nor cuotv daaih doix nzengc. Ninh gengh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Yesu gorngv nyei waac ninh ei jienv. Weic naaiv mbuo se haih sienx Tin-Hungh oc. Mv maaih yietc nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo ei jienv zoux nyei. Kungx nduqc dauh Yesu Giduc, dongh zien leiz wuov dauh, gorngv nyei nyungc-nyungc ninh ei jienv zoux nzengc, mbuo se haih sienx wuonv ninh. Zienh naaic ninh mv haih hnangv nor. Yesu laengz jienv ninh aengx daaih dorh sienx Yesu mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo haiz mienh daic oc, haiz mienh daic, mbuo haiz mienh doqc mv yiemc Ging-Sou, mv baac ninh mbuo doqc taux mv yiemc Ging-Sou, mv baac ninh mbuo mv buatc taux domh fangx. Gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi, Yo^han Sou 14 zaang da'3 yiemc naaiv. Naaiv Yesu laengz nyei ngaengc waac oc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Liuz yie liuc leiz ziangx liuz yie daaih dorh mbuo. Mbuo maaih deix mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv Tin-Hungh longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau zungv duqv buatc ndongc naaiv nzueic. 2000 hnyangx jiex daaih oc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx tin-dorngh naaic, mbuo hnamv maiv zaaic. Baulo gorngv tin-dorngh naaic m'zing mv buatc jiex hnamv zaaic nyei dorngx, dongh mbuo haih duqv caux Ziouv yiem nyei naaic. Laauc Yaangh Sou gorngv deix tin-dorngh hnangv haaix nor oc, mbuo buatc mv dienv fangx mv baac mbuo gengh hnamv zaaic. Ih jaax yaac maaih mienh ninh mbuo guatc doqc jatv taux Ziouv nyei waac. Maaih mienh gorngv Ziouv laengz liuz ndongc naaiv lauh yaac mv daaih. Daix Ziouv mv daaih mi'aqv. Ih gitv lungh ndiev oc, mbuo buatc taux ih gitv lungh ndiev naaic horpc zuqc Ziouv daaih gorn. Maaih deix mienh gorngv weic zuqc baamh mienh zoux waaic gorn Ziouv daaih dingc zuiz ih zanc. Maaih mienh oix hnangv nor gorngv, oix hnangv nor hnamv. Ziouv ninh mv ngaih. Ziouv ninh hnyouv ndaauv. Ninh oix mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh oix sienx ninh nyei mienh mingh gormx lungh ndiev mienh, mbuox mienh taux kuv fienx, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo nyei gong sienx Yesu mienh hnangv, mbuo mv haih sienx Yesu liuz mv goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mv haih nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv maah, mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo mingh mv diuh jauv, mbuo mingh dorngc mingh, ih zanc mbuo daaux nqaang zoux yangh mv diuh jauv. Zinh ndaangc mbuo zoux dorngc, ih zanc mbuo zoux horpc. Sienx Yesu mienh hnangv nor. Ninh oix sienx Yesu mienh mingh gormx lungh ndiev oc, zunh kuv fienx mbuox mienh. Jiez gorn yiem mbuo ganh nyei biauv zong, yiem mbuo ganh laangz, yiem mbuo ganh zoux gong nyei dorngx, yiem mbuo ganh nyei deic-bung, cuotv gormx lungh ndiev. Naaiv benx domh paaiv oc. Yiem Ging-Sou, yiem Matv^taai Sou mingh taux Gong-Zoh Sou maaih biaa yiemc, yietc buonv sou maaih yietc yiemc, yietc buonv sou maaih yiemc, biaa yiemc Ging-Sou benx domh paaiv heuc mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Mbuox mienh ei nzengc Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz ei deix hnangv oc. Matv^taai Sou ninh gorngv njaaux mienh, mbuox mienh sienx kaux Tin-Hungh tengx mienh ziouc mbuo leiz, njaaux mienh ei nzengc yie mbuox mbuo deix waac. Zoux Yesu sai-gorx naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc mbuo oix ei Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu mienh gengh hnangv Yo^han gorngv nor, Ziouv aac, daaih siepv maah maah. Mbuo butv baengc mienh mbuo gorngv, Ziouv aac, daaih siepv maah maah, weic zuqc meih hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo buangh kouv naanc mbuo gorngv, Ziouv aac, daaih siepv maah maah, weic zuqc mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo buatc lungh ndiev waaic camv gorx mbuo gorngv, Ziouv aac, daaih siepv maah maah, weic zuqc mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mv baac Tin-Hungh ninh mangc taux dongh ninh zeix nyei mouz laanh mienh, fingx-fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev. Maaih norm baav lungh ndiev, norm baav dorngx, ninh corc mv gaengh haiz jiex kuv fienx. Norm baav dorngx maaih mienh mv gaengh dorh kuv fienx taux ninh mbuo. Maaih dauh baav buonc baav mienh ninh mv gaengh haiz kuv fienx. Sienx Yesu mienh oix zuqc jorm hnyouv, jienv jienv oc, jienv jienv mingh mbuox mienh taux kuv fienx, weic Ziouv oix daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv duqv mbiex, mbuo zuqc jorm hnyouv, mv duqv namx hnyouv. Mv duqv gorngv mbuo sienx daaih lauh haaix, sienx duqv 50 hnyangx aqv, liuz mbuo namx hnyouv, mbuo mbiex, mbuo ndonc mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac dongz taux mbuo nyei hnyouv. Naaiv naaic gaax mbuo, mbuo nqa'haav laai jiex nzunc yiem mbuo nyei maengc, mbuo haiz daaih Ziouv nyei waac, mbuo gengh haiz Ziouv nyei qiex. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Mbuo gengh haiz mienh douc doz, mbuo haiz gengh Tin-Hungh nyei waac fai mbuo haiz gorngv, o, dongh dauh mienh gorngv hnangv, gorngv daaih ziqv zuqc yie fai gorngv daaih zuqc zuqc yie fai hnangv nor hnangv fai mbuo gengh haiz Ziouv nyei waac ndanc dongz taux mbuo nyei maengc liuz, bun mbuo gengh haiz fingx jiex daaih gorngv, O Ziouv aac, zeiz nyei. Ih hnoi yie haiz meih ih hnoi. Yie oix gan meih. Yie longc nzengc nyei maengc fu-sux meih. Mv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Yiem maengc yie mbuo doqc Ging-Sou oc, doqc Ging-Sou nyei dorngx ninh mbuo gorngv taux gorngv, maaih camv nyei maaih deix mienh da'hnangv E^li^yaa ziangh hoc nor, ninh mbuo laaic gorngv, O, lungh ndiev maiv mienh sienx aqv. Haaix dauh mienh zoux nzengc? Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, mv deix mv zeiz hnangv nor, mv deix gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv mbuo buatc ga'nyiec mienh, lungh ndiev mienh hnangv nor oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zuqc bieqc nzangv oc. Mbuo hnamv gaax yie wuov laangz nyei mienh, yiem Noyaa ziouc saeng-kuv, mbuo mv hiuv duqv mbu'ziex nyungc saeng-kuv daaih, biomv mv biomv nyei saeng-kuv daaih oc. Daaih camv gorx biomv mv biomv nyei faaux jiex mbong bieqc nzangv. M'deix mienh yaac tengx jienv ninh mbuo gomv wuov deix nzangv. Ninh mbuo cingv deix mienh caux jienv ninh mbuo gomv nzangv, ziex laaic lauh nyei nzangv gomv duqv ninh mbuo hlo. Saeng-kuv biomv mv biomv nyei bieqc, ninh mbuo mv guen mv goux, ninh mbuo mv mangc taux zueiz jienv wuov Ging-Sou ninh gorngv njien-youh orn-lorqc, ninh mbuo mv guen taux. Zuov taux oc, Tin-Hungh guon jienv gaengh, guon jienv naaic nzangv nyei gaengh, liuz koi nqoi lungh nyei mbiungc bun njiec daaih, ga'ndiev wuom mbiungc, wuom faaux. Ninh mbuo se daaih nyie daaih gorngv, O, mbuo zuqc bieqc nzangv, mv baac nzangv nyei gaengh guon mi'aqv. Maaih camv nyei oc, mbuo maaih ziex dauh mbuo laaic duqv Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun taux mbuo. Deix baav mbuo zoux zuiz fai ni, daaih Tin-Hungh hnyouv ndaauv gorngv mbuo zoux ndongc haaix lauh baac buatc Tin-Hungh mv bun mbuo daic. Se gorngv Tin-Hungh hnangv wuov deix i hmuangv mienh oc, yiem siang-ngaengc waac wuov deix, ninh mbuo maaic ndau daaih ninh mbuo gorngv-baeqc nduov gorngv, Yie mbuo maaic naaiv daaih fongc horc nzengc bun meih mi'aqv loh. Yie mbuo fongc horc nzengc bun Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh heuc yie mbuo fongc horc nyei, yie mbuo ei jienv ninh fongc horc mi'aqv. Hnangv nor gorngv-baeqc hnangv daic wuov zanc mi'aqv, i hmuangv king wuov zanc mi'aqv. Corc Tin-Hungh hnangv nor zoux daaih mienh gauh fingv deix. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor zoux daaih yie mbuo mv gamh nziex, mv zeiz gamh nziex. Mv zeiz hnangv nor oc. Ninh mbuo ki Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh hnyouv ndaauv daaih ninh mv dingc mbuo zuiz ih zanc norm ziangh hoc. Nor mbuo mv dungx gorngv, O, ki Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo zuangx nyei, mbuo siou. Naaiv mbuo mv dungx hnamv taux nangv nyei ziangh hoc aac, mbuo hnamv taux houx nqaang ziangh hoc, mv dungx hnamv taux naaiv 70 hnyangx ziangh hoc, hnamv taux dorh yietc liuz seix yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc. Mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh nyei fai? Mbuo hnangv nor zuangx nyei, mbuo siou yiem wuov nyei fai? Mbuo mv dungx hnamv taux naaic hnangv nor. Mbuo zuqc hnamv ndo deix. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou nyei oc. Nor nuqv taux mbuo nyei maengc, hnamv jienv gorngv mv deix waac ndanc dongz deix taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nzuonx mingh mbuo kauv deix mbuo ganh. Hnangv Baulo gorngv nor, kauv ganh nyei hnyouv mangc gaax ganh gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Liuz nor mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor zuangv Tin-Hungh nyei fai oc. Nor mbuo mv duqv zoux guenx Tin-Hungh, mv duqv zoux mbiex mingh. Mbuo goiv gorngv mbuo zoux sienx Yesu mienh hnangv, mv baac mv zeiz gengh duqv ei Ging-Sou nyungc mienh. Mv baac mbuo gengh zuqc ei Ging-Sou nyungc mienh oc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih nyei waac gengh donv duqv hniev gorx. Yiem Noyaa ziangh hoc yie mbuo yaac buatc, yiem So^ndom Go^mo^laa ziangh hoc buatc. Meih gorngv taux nqa'haav hingv meih oix longc douz buov qui nzengc naaiv lungh ndiev dingc baamh mienh nyei zuiz. Nqa'haav hingv oix zuqc yiem deic nyuoqc dongh yietc liuz mv daic nyei douz-koiv dingc zuiz. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv nyei, zueiz jienv naaiv mienh mv maaih haaix dauh gorngv zuqc oix douz buov yie mbuo. Douz buov zuqc mv dien, douz ziqv zuqc mv dien, zungv gorngv mun gorngv mv fungc aqv. Hnangv nor naaic yie mbuo fungc mv fingv jiex daaih nyie jiex daaih. Hnamv daaih gorngv hnamv taux yie mbuo hoz nqaang nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei waac meih donv jienv nqaengc gorx bun taux yie mbuo. Tov Ziouv bun yie douc nyei waac yaac nqaengc nyei bun dongh haiz nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv donv nyei waac gengh hniev haic bun taux ninh mbuo. Ih hnoi se njoux en nyei hnoi, Zaangc Diex. Yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, weic zuqc yie mbuo maaih ih hnoi se funx njoux en nyei hnoi, benx jaaix jiex nyei hnoi. Ih hnoi Ziouv daaih nyei hnoi zungv aengx gauh fatv deix a'hnoi mi'aqv. Yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv haaix zanc daaih. Mv baac yie mbuo zuqc mbenc jienv ging jienv hnyouv. Tov Ziouv bun yie mbuo hnangv wuov deix biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn, bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo, bun yie mbuo zoux dang yiem hmuangx nyei lungh ndiev zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Wuov nzunc ndamv muonz ndamv seix mienh bueix njormh nzengc mv baac Ziouv daaih nyei hnoi yie mbuo corc nyie nyei zuov jienv nyei nyungc. Weic naaic Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux yiem naaiv seix zaangc gengh maaih ziex nyungc nyei, ziex nyungc nyei daaih yuoqc yie mbuo, baeng yie mbuo, nduov yie mbuo. Yietc hnoi yie mbuo haiz ziex nyungc nyei. Mv baac jienv jiex Zaangc Diex bun yie mbuo hiuv duqv zien leiz, hnamv zien leiz, ei zien leiz, hiuv duqv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, gan Ziouv nyei waac. Liuz bun yie mbuo haih simv haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc zien fai haaix nyungc mv zien. Bun yie mbuo hnangv yie mbuo baaux nzung nor, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Yie mbuo haiz meih tong taux meih nyei waac. Maaih deix ninh mbuo zueiz jienv naaiv ninh mbuo haiz mbui nyei, haiz Ziouv nyei waac mbui nyei. Mv baac maaih deix mienh nzuonx mingh daaih ninh mbuo bungx Ziouv nyei waac daaih muangx yaac mbui nyei. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo ganh doqc Ziouv nyei waac sekv-sekv wuov, mv baac Ziouv meih gorngv meih nyei waac tong taux ninh mbuo nyei hnyouv sekv nyei. Meih longc Singx Lingh gorngv daaih faix nyei qiex bun yie mbuo haiz taux, bun yie mbuo hnyouv ndanc dongz taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo maaih zengc jiex nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo longc weic Ziouv. Weic zuqc ziangh hoc nduqc nyungc dongh yie mbuo mv haih maaiz, yie mbuo yaac mv haih maaic ziangh hoc, Zaangc Diex. Se gorngv butv-zoih mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi ninh mbuo zuqc daic aqv. Ninh mbuo maaih nyei nyaanh cuotv ninh mbuo haih maaiz duqv yietc hnoi, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyaanh daaih maaiz yietc hnoi nyei ziangh hoc. Mienh jiemc mienh zueiz jienv naaiv nor, ninh mbuo hnamv jienv gorngv, se gorngv ninh mbuo haih maaic ninh mbuo nyei ziangh hoc daaih, haih benx butv-zoih mienh. Maaih deix mienh zungv hnangv nor maaic ninh mbuo ziangh hoc daaih, oix benx butv-zoih caamx baav yiem naaiv baamh gen. Mv baac zien sic, Zaangc Diex, meih waac gorngv jienv mengh nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, bun yie mbuo mv dungx hnangv butv-zoih mienh hngongx nyei mienh gorngv yie mbuo gengh se haaix nyungc maaih nzoih nzengc, aengx gomv norm lamz, aengx gomv norm lamz. Ziouv gorngv mbuox ninh, ninh ga'naaiv hngongx, ninh mv hiuv duqv ninh zuqc daic aqv ih hnoi. Se gorngv Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi yie mbuo zuqc daic, jienv jiex nduqc nyungc naaic, yie mbuo lingh wuonh hnangv. Lingh wuonh yiem haaix? Yie mbuo hiuv duqv dingc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv nyei waac laengz jienv gorngv yie mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem, weic zuqc Ziouv bun yie mbuo daaih. Yie mbuo nzuonx seix aengx nzuonx caux Ziouv yiem. Mv baac yie mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh, nzuonx seix Ziouv liuc leiz ziangx dorngx, yie mbuo yiemh gen deic nyuoqc, yietc liuz mv daic nyei douz koiv. Weic naaic Zaangc Diex bun yie mbuo gengh nyie daaih fingx jiez daaih gengh jienv taux mbuox dongh yie mbuo hnamv nyei mienh. Yie mbuo hnamv nyei mienh, yie mbuo mv oix haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc. Ziouv hnamv gorx lungh ndiev mienh, Ziouv mv oix haaix dauh zuqc mietc, oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Yie mbuo fungc mv maaih nyungc juoqc setv, fungc mv maaih nyungc hnamv, fungc mv maaih nyungc cau fiem, Zaangc Diex. Yie mbuo nzauh jienv mienh mv oix yie mbuo, nzauh jienv mienh mv a'hneiv yie mbuo, nzauh jienv mienh nzorng yie mbuo, nzauh jienv mienh hemx yie mbuo, zoux doqc yie mbuo, mv oix mbuox ninh mbuo taux zien leiz. Ziouv nyei waac gorngv, Ziouv hnamv gorx ninh mbuo, hnyouv ndaauv zuov jienv ninh mbuo, mv oix bun ninh mbuo mingh zuqc mietc, oix bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv oix bun ninh mbuo zuqc siemv. Maaih mienh ginv mingh naaic weic zuqc ninh mbuo ginv ngaengc Ziouv. Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv yie mbuo ganh mv haih zoux mienh hnyouv mau. Nduqc dauh Ziouv haih zoux hnangv. Hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv Ziouv haih bun mau daaih. Yie mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix Ziouv aac, yie mbuo sienx Ziouv daaih lauh aqv. Yie mbuo hnyouv ngaengc mi'aqv. Yie mbuo hnyouv namx mi'aqv. Yie mbuo hnyouv jieqv mi'aqv. Yie mbuo hnyouv mun taux ziex nyungc. Yie mbuo hnyouv guaix taux ziex nyungc. Mv baac yie mbuo mv bun Ziouv fioux nzengc yie mbuo nyei hnyouv, nzaaux nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, weic naaiv ih hnoi tov Ziouv ganh lengc jeiv zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac daaih dongz taux ninh mbuo hnyouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dongz taux yie ganh nyei hnyouv, bun yie haih saauv yie ganh nyei hnoi-nyieqc. Yie mv hiuv duqv yie zengc njiec maaih mbu'ziex hnoi, zengc njiec maaih mbu'ziex hnyangx, bun yie zengc njiec wuov deix, bun yie haih longc daaih maaih jaax-zinh deix, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.